Norok tini o video ni thumbnail te title nugino kaham ke saiman kana o video tamni bagai sanam jaka tebo chikonja story sanai khoroksa bori agurtola nokbara tongi rangni bagai buibe A to Z class khakya tei baksa chela hinkai 40,000 60,000 abu ka hai kbama o boribe thokogi chajaka haipana aro wana jane kok hinkai abose o buri na school na college kunu jaga phuna poriya yang o burni buma bufake bunya sajak borni bosajak agurtola tongi college pori tongo hanai hinka o jaga kobuitamo tataltamo o buri bahake agurtola tongi buino rang thokogi chaitong abo kahamke saimana bagi secret life dari channel pati jora kahamke nati bujimanai te kasa kok video channel sekang norok jotono sanai o video jaga je sajakmani abo baksa bara tongnai ni kokse sajago abono kahamke bujunati abo baksa boroni kokse Rang chajangnai chelani mung Uttom Debarma Burni mung J Debarma full name salia because abo bini life bini icha jeng kebona hanya saya sana thangya jeng nayo kubuino khanai baksa borok kaham hamya saiman thung jodi icha khake ati tomung hamya tongnai kona kuni na tukitebo phonuk mano bat kacha limit bo matongo Note: Buri Agurtola Jora Kologromi Nokbara Tongi Tongo Bunyake Sawo Pori Tongo Hanai but Rielo Hinkai Rangni Bagi A to Z Sel Kayo of Buri Pati Tabu of Buri J Deborma Bahaki Uttom no Tokogi Rangsaka Simon Lane Abono Kanai Norpokisa Wansunadi Pulia sekang celabai beri borok Instagram te text message kai sini lagi apur cela o bernio sengka neng tabuk tamorok kai henai a jora beri saka ang Agurtola nokbara narge cerai rono tuition para phorungi tongo beri atiki saka bat beri je tuition class kayu hinmani te kase A to Z class abose kayu abo norok video ni pathoko kaham ke tebo saimanai a bagi beri bo o celano sengka neng kai tabuk tamo kai henai a jora cela saka ang kuno khaya hanya city bagan te rabarok rau cela simple kobai saka abo hakino borok khoroksa ni sinimunalai phonte 1 month eba mas kacha jora kok salai tongkha aboni olo chelano sekang o borina hamseko hanai saka abage boribo chelane hamsemana gosirika pulia chela sama jorano abo hakino khorokni kha baksa toma jora bori o chelano bini baranogo malane phadi hinai ringkha te saka nini yago 5000 rangda tong ana kisa ripaigadi angnono buska masono rui rinai bori atiki saka o chelano abage chela rangtelange o borni baranogo salni saltam tongi phakya mane buji dita hinkai a salni saltam jora borok tamon kana legend rok hinkai jeng sai sekano bujui munise pakina abage jeng sale amsuk joto kokno abuni mas kase olo buri o chelano saka ang nini rang kisa rina lernai tangi hinkai ani ama lomui toma bagi doctor te bithiro pai rang paithanga burni ati kono khanai chelabo hamsak toma bagi saka dako kunonya rang sor hinkai taridi chela ati ki saka but rielo hinkai buri o chelano chalak sauje thengai tongo abo norok video ni paithoko tepo kahamke bujimanai abuni tani mas eba next mano buri tesha kaptete o chelano kolkai saka nini yago rang tong ano 7000 solok rigadi ani nokbara 2 mas ni rizaki angma bai tabuk nog malik ano kutuk suka beri abo hai kabai saka berni kapma khorang khanai chela saka dako refaine hanai aboni next day chela o berni bara nogo thangi tongi rangri kabuka ati kemang borni hamjama 6 month eba 6 mas jora lakya tei o 6 mas hamjama jora beri o chelani yago 40000 kahai rangsa kahai puna chela kunu saya o berni hamja toma bagai salcha chela o burino saka neng tabu kono sikhaya tangi tomong samang Agurtola nokbara narki tongna nang huda rang maganang eng drop celani ati kono khanai buri saka nono ba ang pulano sakabla cherai rongno tuition private phorunggo hnei tangi tabu tesa singtong buri abo he saka a jora chela tesa saka bikosa hinkai ang nini bara nogo thangpro nono wasapno tuition class khaima senugya apro buri tesa saka ari kepal apro nengse ani nogo phajak hinkai ang bahke phatar thangi class khaneba nengta musuk nang nungya siaro kahe kok saka buri abo hai kok sai joli saka abage chela wansoko dako anina chalia hnei hinkai norok arono kisa kahamke saiman kana buri saka nengse nogo tongo khai ang bahke phatar thangi puino class khaneba hinmani mane chela phajak hinkai wasa tuition class da yakarna nangkhana ako phadi chini main story o abo olojoto saimanai o burini tomo atike borokni hamsama 8 months eba 8 mas jora lakya tabuk laso buritesa o chelano 15000 eba 15000 rang solok sanka but tabuk laso hinkai chela o burino rang rina gosilia tangi hinkai chela saka tabuk ani ama sak hamya bari jak amano doctor phonungna rang nango tabuk riman galak celani ati kongna khanai buri saka ako nangya nomuna chela ati sawai call kat khai rikha buri abake chela apurni simi burina bar call khayo bat buri call receive khaya eba daily call waiting khai tonika a jora chela salse salniya 6 din jora burina nasinga haipono buri o chelano care khaliya sak nangya ki tonika
Apuru hinkai chela joli jagi Facebook o burini photo viral kharika iko o buri falto ani rangsai kharthanga hne chelani viral photo no nogei aro khoroksa chela o viral khani chelano direct Facebook o personal text message khai number sanka tei a chela abo keboya o burini pulani ex boyfriend eba chelase abo hake a chela khorokni Facebook o number nalai kok saka apuru pulani boyfriend eba chela saka o buri anobo agi hamsage rang kobama saka tabu hinkai poriliya haipona agurtala nokbara narke rangbai sak phalo je rang ganang bobaino hamjago ekdom rang lobi o chela eba pulani boyfriend atigi saka tabu lasni chelano abuni olo tabu lasni chela saka boba agurtala bara tongmani charairongno tuition private phorunggose hene ano sabla apro pulani chlatasa moni saka thor koborda boba madhyamik phelchibla bo sabno tuition phorungi manani nona hanyo chalak sai thengei tongo pulani chela atigi sai monekya mane thokok saka hene abuni next day tabu lasni chela eba je rang chajane joto saimani o burino text message khai saka nini joto kok saimanka nang kahai faltu rangni bagi sak phalnai buri nogyako ani rang je chamani abote nangya haipono nini tomuno jotono phonuknai chela abo hai text message khai burina saka aboni srapsa tongkeno buri o chelano joto jaga number block khai rikha abagi uttam deborma o burino joli jagi o story share khakya bo khoroksa agurtolani buri be bahake chalak sai thokok jaka tei saka agurtola tabuk bo baksa buri poryakari abo kahake chalak sai nokbara tongnai tongo abagi angkebono tabuk tei bisas khaya uttam deborma abo kahai kok saka hinkan noroklai uttam deborma ni kokno busuk bisas khai comment box o comment kai chari bini akok kupudia agurtola tabuk bo baksa buri rok abo haki tongnai je tong eba guri tamo wansu comment kai chari Video ni menkok abono baksa borok poda pori eba poria jora kolok bosor romui agurtala nokbara nargi tonglayu buisingka hengai sawo ang college pori tongo coaching khalai tongo hone but real o hengai a borok tongthok jathok A to Z tei mungsani class mangse khaijak abo nang angbo nogui saimano mane baksa borok ta abo hai yang nogo buma bu phake buino salajak borni busa agurtala kahamke porui tuition khaye income khayo hone but yang busa hinjanai kai agurtala thangi tamung tong abo ke tei khel khaigelak eba wansu abo kahano norok tini o ustri jaga kahamke khanai mankana khoroksa buri agurtala tongai poriwo hanai bahaki chelarono thangai rangsai tong norok aro kahamke khanai saiman kana but yang nogo o burni buma buphake kuno saimaya borni busajak agurtala thangai tamo khaitong जों ताबु लासो आबुनो सानाय ओ भिडियो जागा जों केबनो काहाम हामया साना थांया चिनि नायमुं आबुनो ओ रियल स्टोरी नो खनाय बाक्सा नकनि अकरा borok jani ja borokno kaham hamya naikoli tongna ungthung tangai hinkai norok tini buni story khanama kahai olo gana kini borok ni sagopono kalaimano abagai kisa wansuti nokni okra borok tei o video jaga je nok bara tongai heni sajamoni abo jotono saya abo baksa boroni kokse sajago special o buri je debormani kokse sajago aro kahamke khanari abo je deborma burini kokse sajago abone keba negative ta khadi abo baksa boroni kokse sajago Henkai tini ni bagai video amsuk jorana malai tini norbai next video jaga video no sajak tongai share khanya ta pogdi abo kahai chini tiprasa no chikon message sirna bagai o video no share khari di